hääli ei ole, seega on eelnõu vastu võetud otsusena. Ja päevakorra punkt 23, eluruumi alaliste kulude piirmäärade kehtestamine toimetulekutoetuse määramiseks. Ettekandja Artjom Suvorov, palun. Alates 1. juunist 2015 muutub ja täieneb toimetulekutoetuse vahendites kompenseerimisel kuuluvat eluruumi alaliste kulude loetelu. Uue kululiigina lisandub loetelu korterelamu renoveerimiseks võetud laenu tagasimakse. Eraldi punktidena tuleb kehtestada piirmäär üürile, korterelamu haldamise tasule ja soojavee varustuseks tarbitud soojusenergia või kütuse maksmisele. Muutuvad ka mõned eluruumi alaliste kulude nimetused. Et jõustava sotsiaalhoolekande seaduse paragrahv 22 lõige 6 sätestab, et arvestades sama seaduse paragrahv 22 lõige 5 alusel kehtestatud piirmäärasid ja elamu seaduse paragrahv 7 lõige 1 punkt 2 alusel kehtestatud eluruumi sotsiaalselt põhjendatud normi või perekonna liikmete arvu võetakse toimetuleku toetuse arvestamise arvesse järgmised jooksval kuul tasumisele kuuluvad eluruumi alalised kulud, milleks siis on üür, korterelamu haldamise kulu, sealhulgas remondiga seotud kulu, korterelamu renoveerimiseks võetud laenu tagasimakse, veevarustuse ja reovee ärajuhtimise teenuste maksumus, sooja veevarustuseks tarbitud soojusenergia või kütuse maksumus, kütteks tarbitud soojusenergia või kütuse maksumus, elektrienergia tarbimisega seotud kulu, majapidamiskaasi maksumus, maamaksu kulu, mille arvestamise aluseks on kolmekordne elamualune pind, hoone kindlustuse kulu, olmejäätmete veotasu. Sotsiaalhoolekande seaduse paragrahv 22 lõige 5 alusel kehtestab kohaliku omavalitsuse volikogu toimetuleku toetuse määramiseks ja samuti sotsiaalhoolekande seaduse paragrahv 22 lõige 6 nimetatud kulude piirmäärad, mis tagavad isiku inimväärse äraelamise. Et käesoleval ajal kehtivad piirmäärad eluruumi alaliste kuludele on kehtestatud Tartu linnavolikogu 7. juunil 2012 määrusega number 69 eluruumi alaliste kulude piirmäärade kehtestamine toimetuleku toetuste määramisel. Et siin tabelis on hästi ära toodud, mis on need eelmised, ehk tegelikult hetkel veel kehtivad piirmäärad ja mis on need kululiigid ja siis ettepanek piirmäära kehtestamiseks. Et siin kohal ma tooks paar numbrit välja. Et tarbitud vee ja kanalisatsiooni teenuste maksumus, et hetkel selle piirmäära, kui me jääksime selle piirmäära juurde, siis 35% jääb kompenseerimata inimestele. Nii, ja kui rääkida üürist, siis kõikide eluruumide keskmiseks üürihinnaks kujunes prognoosi kohaselt 5,26 eurot üks ruutmeetri kohta. Kehtiva piirmäära aluseks on kinnisvara büroode andmed, mis on veel alates 2012 esimese poolaasta kohta, siis oli vastav näitaja 4,22 eurot. Nii, ülejäänud andmeid te saate vaadata ise tabelis ja kui küsimusi ei ole või on, igal juhul palun uusi piirmäärasid toetada. No me eeldame ikkagi ja tänanegi praktika on näidanud, et linnavolinikud on põhjalikult eelnõudega tutvunud ja õiendeid lugenud. Ja antud juhul on siis aeg küsimusi esitada. Ei ole, aitäh. Sellisel juhul palun kõnetooli kaasettekandeks kolleeg Everaus. Komisjon oli väga nõus eelnõuga, toetas, kõik toetasid. Aitäh. Aitäh. Kas on kaasettekandjale küsimusi? Ka ei ole. Sõnavõtusoove laekunud ei ole. Repliigi soove ma ei näe. Lõpsõna ettekandja, kaasettekandja, fraktsioonid ei soovi. Järelikult on meil aeg asuda otsustama ja panen hääletusele, kes on selle poolt, et antud eelnõu otsusena vastu võtta. Panun käega märku anda. Nii, 22 poolt.